Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar immigration or torfóttu 7000 or uore baade esta manúic ókkol dóijje de endilla ekkán hóbor aziya beci Malaysiar mazé viral óiye. Te endilla diyan diyan hóbor asé bái, enol onoráre zanaibálla buli kucíc goijjum, taki mucá roi farfán. Aziya tarík óilde 24 tarík February 2026, aziya din óilde mongolbar. Toi diyanor mazé foila cúruttu onorá foto dekó dage, mani foila cúrur ziyán asé yián onoráre zanai. Toi hóbor ziyán asé yián aziya February 24 taríkor din Malaysiar Putrajaya ttu publish óiye de endilla hóbor. Ere hóboror mazé lekké de Malaysia decór immigration department ziba asé, ibar torfóttu sole de bosór ibar Januaryr 1 taríkottu dóra dóri óre Februaryr 19 tarík foijjonto endilla Malaysiar immigration or torfóttu operation solai baade endilla beca beci baade esta manúic ókkolore dóijje ar kessúre eri diye diyo asé, en hoiyóre zanaiye. Ar ziba niki Timbalan Ketua Pengarah Operasi, zibar nam óilde Dato Lukman Effendi Romli hoi ziba asé, tañr torfóttu hoódde, añárar torfóttu hoódde endilla operation ziba asé de asé hoódde iba yar age hoódde lagatar solailam de asé, mumikattún endilla solat tákiyum, especially ziín niki baade esta gair kanuni manúic ókkolor activity ókkol soler, ze tará niki Malaysia decór kanunor hélaf goredde asé, ítarar uore en hoiyóre hoiye. Yar baade aró ibar torfóttu kessú detail hoiyé de, hoódde Januaryr 1 taríkottu dóra dóri Februaryr 19 tarík dormiyan inor mazé fura Malaysia decór mazé hoódde añára 1855 wá operation solai. Buijjó né? 1855 wá ziín operation solaiye hoódde asé, inor mazé badda badda ye solaiye, cóñço cóñço ye solaiye, onorá buzí faijjó né hoi no fari. Endilla hodún hodún zagar mazé cót cót házar házar asé de endilla manúic, endilla zagar mazé yó zaiyóre solaiye operation. Yáto ekzon, duizon, tinzon, sairzon asé, endilla zagar mazé yó solaiye. Yáto cót cót házar házar immigration or officer ókkol miliyóre endilla zagat solaiye de asé. Yáto dui ekzon, dui ekzon immigration or officer ókkol solaiyóre, zaiyóre cóñço cóñço solaiye de asé, buijjó né? Te endilla 1855 wá operation ítara solaiye, ziínor mazé niki endilla 30,177 wá maincóre ítara sek goijjé, buijjó né? Toi yáni 30,000 or uore manúic ókkol sek gorí baade document sára gair kanuni luwat faiyé de endilla 7,043 zon maincóre ítara giraftar goijjé. Ar aksoriyot ítara ziín manúic dóijje de asé, íin óilde Malaysia decór kanunor hélaf, ek lombor mazé luma document nái, ar kessúttu sóiyi permit yáto pass nái Malaysia decór mazé tákibar, ham horos goríbar. Buijjó né? Yar baade ar kessú maincé document loi Malaysia decór mazé gólileyo, toi ítarar document ziyán asé yián expire ói giyé de endilla manúic asé en hoiyé. Toi ítara ziín niki 7000 or uore manúic ókkol dóijje de asé, inor mazé añcthoán hañsé hañsé decór manúic beca beci asé. Añcthoán dec ín hon dec ín hoódde hoilé, foila cúruttu Indonesia, dui lombor Myanmar, tin lombor Bangladesh, baade sair lombor Philippines, fañs lombor Thailand, só lombor Pakistan, háñt lombor India, añctho lombor óilde Cina. Ebbe bec taadad ek lomborot Indonesia foijjé, dui lomborot Myanmar or foijjé, tin lombor Bangladesh foijjé, buijjó né? Yar baade ziba niki Dato Lukman Effendi hoódde asé, íbar torfóttu hoiyé de, hoódde añárar torfóttu hoódde endilla lagatar mazé hoódde endilla operation ókkol solat tákiyum, zetará de ki hoódde baade esta manúic ókkol Malaysia decór kanunor hélaf táke de asé, ham horos goredde asé, ítarar uore endilla honó bála suluk gorá no zaibó. Malaysia decór kanun mutafik ítarar uore añára kanuni karwai ókkol goríyum en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Yar baade aró diyan diyóre hoiyé de, ziín niki Malaysia decór hamor boss ókkol asé de asé ba, ítarare yó mana goijjé endilla baade esta gair kanuni manúic ókkolore hamot no rakíbolla buliyóre. Agor zodi endilla raké den hoilé baade esta maincór uore añára kanuni karwai goijjum de goijjum. Toi ziín niki Malaysia dec esta manúic asó, hamor boss ókkol, majikan ókkol asó, tuáñrare yó añára sári no diyum en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Te yar baade aró bout kessú lamba cura detail ókkol hoiyé de asé, onoráre nai eddur lamba no hoi, bari gorí yián buzáiyi. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysia decór ziyán niki nigiri Johor asé, Johor Barur immigration department ziba asé, íbar torfóttu zanai de endilla. Immigration or torfóttu endilla kessú hánar duan ókkol, mall ókkolor mazé endilla zaga baza mazé zaiyóre operation solai de inor babote eriya. Toi ítara eçé lekké de, ziba niki hoódde Jabatan Immigration Malaysia nigiri Johor asé, ítarar torfóttu hoódde kessú operation solaiye, endilla hánar duan ókkol endilla aró zaga ba zaga mazé solodde Februaryr 23 taríkor din, yáni goto haliya cómbaror din eriya, buijjó né? Toi ar ítara ziba niki operation solai de asé endilla zaga ba zaga mazé, ziínor babote baade esta manúic ókkolor babote Malaysia decór hókumotor hañsé beca beci complain ókkol zananor zoriya ítara zai baade ziyán niki Johor Baru asé de asé, Johor Barur atrafar mazé endilla goto háliya dinor 12 battú dóra dóri óre ítara operation solaiye, endilla 25 hañsé asé immigration or officer ókkol mili baade en hoiyóre zanai. Yar baade aró hoiyé de ítara ziín niki operation ókkol solaiye de asé, íinor mazé endilla hokkán duan dara, hánar duan, ziín niki Malaysia decótte asé, baár decótte manúic ókkol asé, ar baár decótte manúic hamawala raikké de endilla asé, en hoiyóre zanaiye. Te yar baade ítara ziín operation ókkol solaiye de asé, íinor mazé bóle 19 hañsé asé, baár decótte gair kanuni manúic ókkolore ítara giraftar goijjé. Sirif 19 zon íin dóijje de, sek goijjé de beci asé. Buijjó niya? Toi ítara ziín niki dóijje de asé, manúic ókkol íin hon hon decótte asé hoilé, añárar Bormá decótte 11 uwá morotfuain asé. Yar baade uggúa morotfua óilde Indonesiar, yar baade areggúa maiyafua óilde Indonesiar, yar baade añárar Bormá decótte abbar maiyafuain só zon asé. Yáni añárar Bormá decótte total maiyafuain só zon, morotfuain 11 zon, total endilla 17 zon deriya, buijjó né? Toi ítara bekkún endilla document sára gair kanuni Malaysia decór mazé táke de, ham horos gorédde, yíanolla bóli ítarare dóra giyé. Ar ítarar boyos óilde 19 bosórottú dóra dóri óre 49 bosóror dormiyanor mazé en hoiyóre leikké. Ar ítara ziín manúic ókkol dóijje de asé, ítarare Malaysia decór immigration or kanun mutabek karwai gorá zaibo. Kiyólla gair kanuni Malaysia decór mazé táker, ham horos gorér, uán ziín gorór no asé eriya, buijjó né? Ar ítara bekkúnore loiyóre ziyán niki Depo Immigration, Sotia Tropic hoi ziyán niki asé de asé, yíanor mazé loi giyé goi. Muúmikká Malaysia decór kanun mutabek ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo, en hoiyóre hóbor mazé leikké. Yar baade aró endilla Johor Barur immigration or torfóttu endilla ziín niki awam public ókkol asé de asé, ze tará endilla baár decótte gair kanuni manúic ókkolor babote endilla hókumotor hañsé complain zanai de yíanolla bóli óre hókumotor torfóttu endilla awam public ókkol ziín asé complain zanai de ítarar hañsé cúkuriya gorér. Yar baade aró endilla baár decótte gair kanuni manúic ókkol íinor babote ze honó zagar mazé endilla ze honó activity ókkol sole de hoilé tuáñra endilla añára hókumotor hañsé, mani complain ókkol endilla information ókkol zanai faribá, añára foron zaiba zaga íinor uore endilla action ókkol loiyum, endilla manúic ókkol íinor uore en hoiyóre zanai. Te háir bái, íin acá gorí onora buzí faijjó, íin hóbor lamba lamba gorí leikké de asé, onora baçi baçi gorí buzái di. Te háir íin fúnonor mani wajá óilde úñciyar tákon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.